Hello guys, sapai jau ka haina hai norok bai malai na bagwi tini ngai ke nong no thangnai hong kang jirani yawa thangmani tini ngai ke norok no champaknagar bazar berai ranai ang berai nai ta norok no ka funuk nai hingke tabo kongkhorna nai tawang tini ngai ke specially angko Biswakarma Puja ni bagwi nai manai rok painani thangna nai tongo hingke baba bano tlang thangnai manai rok kabang paijnai tong amoni bagai hingke thangrana tabo diborano hati khai phelaisnai iko horni duty khailaimani tabok salo hingke petapitip klai thulai jauka koi salai nai ngari bunga bosa Shok phai laikha jeng tabok champaknagar bazar iko bazar nasik di mela haike ajuk tongbaikha lama ganao no mela haike no phalai tongbaikha puja ni tebo haino khum rok betrang trang ka kwbangma manai rok phallaijak mela haino wngjakta tai dino no puja se hingkaba amon bagai jeng tabok puila no ri pailaigranai ri dokano hablaigranai angkhe to champaknagar bazar asuk guri jagya nogya kho bising rogo habui rok phaima to phaikya bazar rok to haifano guri jagya ta so hingke chengora tabok ri dokano hablaikha ri nailaigranai hnei chini ro je gari rok chaloknai jeng wansoka borok no kisa ri renai hnei nai amon bagai ri pailaigranai sekang bazar khayasini sekang ga hati rok khaijak hingke to bejalong mano ri rok nainani amon bagai jang sekang puila heleng manai no sekang pai laigranai hingke paibai kha jeng tabok paia kone ongkhorbai kya borok ni paimang baba bo kaisa naipai kya paina mojong jagui nai hingke tabok paibai kha hingke mukhutung rok tabok nailaisinai kisa mukhutung rok nailai tai amon pore ke fol rok pailaikha fol rok paibai kheno ang kisa ice cream bo chana mojongkha bazar khaimang lengkhata satung bo kutungma hingkaba hingke ice cream chawi akonoi kiski feel laikha jeng tabokhe manai rok paibai kha ngainkeba tai tam khaitong sinai datino ki feel laikha 1.5 hour rok nang thangkata bazar rok jeng complete ngani so ice cream paina kha tabok khang gari bo cha sinai chawi ki feel kata hingke tini ni blog kisa chikon nongkha asuk khlailia tangka puja ni bagai bazar khaimani rok simi sang phunuk siwo asuk long phunukliya hingke puja ni tai ang blog khaipirano busuk khaimano saimia naigrana so tabok nogo shok paikha hingke khana bo video rok khainai naro gani video no payasak jara nai tama bagai belai kana hambai tini ni bagai asuk no khlai sinai lengkha hambai jetana no